Mata upu e wha, o le tauti ngā ole au apostolo i le ngā luenga. Ia wha peo na manatu tangata i ante i mātou, o au na Keriso, o au na foi e tausi upu lilo le atua. O le nei, e su e ina i au na tausi mea ina ia i loa ai le tangata ua wha maoni. A o le mea matua ma lava i ante au, o na whaamasino ino au e outou. Po le whaamasino ngā tangata, o te le whaamasino lava au i a te au. A wā o te le ilo i fo ilo loto so usese. Ai le ta wā meo tonu ina au i lea mea. A o le na te whaamasino ina au o le li i lea. O le nei, a wato te whaamasino i se tasi mea o le o mai o na pou. Se ia fio mai le alii, o le na te whaamala maina mea lilo i le pouliuli, ma whaalia filifili ngau loto, e iai o na taitasi ma tauleleia e le atua. Le au soe, ua au whaatatauina ia mea i ante i ua ma apolo o no outou. Ina ia au ina i outou ia i ua. Ia le sililo outou manatu le mea ua tūsia. Inana ia iso outou e fefete le loto ono le tasi, ai whaasia i le isi. Awawai ea na te whaese ina oe. Se a fo ise mea wa iante oe le ifoia ina atu. Ai anwhai ina fo ina atu iante oe. Se a le mea wa e mitai, beisea ie le ifoia ina atu lava. Ua mao ona nei outou. Ua tamau a inga nei. Ua avea outou matupu ai leo iai mātou. Ani tupu outou po ua lelei lava lea i ante au. Ina ia avea fo i mātou matupu whaatasi ma outou. Awa o loo manatu ua tu ina atu i mātou le au apostolo i le atua ia muli. Pei oe ua tofia i oti. Awa ua avea i mātou mamata anga i le larolangi, o angelu atoa matangata. O loo vale lea i mātou o no Keriso, a outou o loo anta mamai a Keriso. O loo vai i mātou, a ua malolosi outou. Ua mamalu outou, a ua whaaleta ua loa ina i mātou. Ua o mai le nei lava i tu aso. O mātou fia ai, ma fia inu, ma ua le lava lava, ma tau fai tu ina, ma mau solo. O loo tau ti ngā i mātou o ngā rurua i o mātou lava lima. O loo anga te le ina i mātou. Mātou te upu le le atu. O loo sawa ina i mātou. Mātou te onusai. O loo whaiwhaia i mātou. Mātou te ai o yatu. O mātou pei o tau le lalolangi. O le punefu fo i o mea uma. O mai lava i o na ponei. O te le tusi antu nā me whaamai nai o tau. Ai peitai o te apoapoa i antu i ante o tau. O lau lava whanau peli. A waiwi ina toa mano tai tama i ante outou i a Keriso. Ai peitai e le toa te leo outou tamaa. A wana o whanaua outou i le talalele i a Keriso Yesu. O le nei, o te ai o iantu i ante outou. I outou whaau au i ante au. O le mele ua au inatu waiti mo teo i ante outou. O loo watali i pele lea ma le whaamaoni le alii. O le na te whaamanatu ina outou i la uamio i le ngarue ngā Keriso. Pei ona oua au i mea uma i e kālesia uma. O loo fefete lo toisi. Pei sea i a ou le aruatu i ate outou. Ai vave ona ou aruatu i ate outou. A fina ngalo i aile alii. Ona o wiloa ai lea ele o le upu, a e loto fete a o lo lantou malosi.
awa o le malo o le atua ele o i le upu, a o le malosi. Po le fea tau te loto i ai, o te aru atu ea i ante o tau male sasa, po le alofa ma le loto anga malu.